Thilsiam Thu, bung 28. A thupi: Jakob Haran lam ah sawlmangna. Chang 1. Chun, Isaak in Jakob a ko ah, a maljawl ah, thu le a pia'n, a kiang in, Kanaan gam ah nungâkte lak ah mi zi'n la neilo ding ahi. Chang 2. Kipan inla, Padan Aram gam ah la nu pa Bethuel in ah chia inla, la nu suapipa Laban chanute lak ah mi zi'n va nei in. Chang 3. El Shaddai chun maljawl in, nam chêngkhawmte pu la hung hi theina dingin, chi tamtak suansak in hun hi pung ta hen. Chang 4. La malzinna gam, Pathian in Abraham kiang ah a piak hi la lua theina dingin, nang leh la suante le Abraham maljawlna chu donsak ta hen, a ti'n. Chang 5. Tichun, Isaak in Jakob chu a sawlmang ta'n, Padan Aram gam ah Jakob leh Esau nu Rebeka suapipa, Aram mi Bethuel chapa Laban kiang ah chun a chia tai. Thupi: Esau in Ismaelte zi a nei bena. Chang 6. Esau chun, Isaak in Jakob maljawl in, zi nei ding ah Padan Aram gam lam in a sawlmang tai ti leh, mal a jawl lai ah khan, Kanaan gam nungâkte zi la neilo ding ahi, a ti leh. Chang 7. Jakob in a nu leh a pa thu awi in, Padan Aram gam lam in a chia tai, ti a hun he ta'n. Chang 8. Tichun, Esau in Kanaan gam nungâkte a nei chu a pa a lungdam puai ti a he ta'n. Chang 9. Esau chu Ismael kiang in a va chia a, Abraham chapa Ismael chanu Mahalath, Nebaioth suapinu chu zi dingin a va nei belap tai. Thupi: Bethel ah Jakob mang. Chang 10. Chun, Jakob chu Beersheba ah kipat in a pawtdok a. Chang 11. Mun khat a hung tung a, ni a tum tâk ziak in a giak ta'n. Zia mun ah suang pakhat chu la'n, khapchâk in a mang ta'n, a ipmu dingin a lum tai. Chang 12. Mang a hun nei a, lei leh van kikâl ah hin leilawn a hung kidaw a. Chuleh, zia chun Pathian vansawlchâkte a suk a to in a lawn ui. Chang 13. Chuleh, a kiang in, Lalpa a hung ding a, Kei hi Lalpa, la pu Abraham Pathian, Isaak Pathian chu ka hi; la lupna lei kha nangma leh la suante kiang in hun pia'ng ka. Chang 14. La suante chu leivui jat hung hi'nau, thang lam, sak lam, mal lam leh sim lam ah kizâk intiu in, nangma leh la suante ah chun lei ah namtin maljawl in hung um inau. Chang 15. La kiang ah um zing ing ka tin, la chiana tapo ah hun veng zing ing ka tin, la kiang ah ka thugen hi ka bawl masangsia hun nusia lo ding ka hi, a ti'n. Chang 16. Chun, Jakob ipmu chu a hung khanglo a, Zia mun ah hin Lalpa chu a um ngei hi ti ka la he pua ahi, a ti'n. Chang 17. Tichun, a lau ta'n, Zia mun hi a lau um na e, zia mun hi mun dang ahi puai, Pathian in a la hi hilam, zia hi van kotkhâk chu ahi, a ti tai. Chang 18. Chun, Jakob chu zingkâl matak in a tho a, a suang khapchâk chu a la'n, suang chu a phu a, sathau a sunkhum a. Chang 19. Chuleh, zia mun min chu Bethel a sak a, a lim in zia khaw min chu Luz ahi. Chang 20. Jakob in, Pathian ka kiang in a um ah, zia ka chiana lampi hi ei ven ah, nêk ding vaithum leh sil ding puansil Lalpa'n ei piak ahi chun, Chang 21. Ka pa In lam ah lungmuang tak ah ka chia kitna dingin, Lalpa chu ka Pathian hi'ntin. Chang 22. Zia suang, suangphu ding ah ka phu hile Pathian in hi'ntin; chun, ka kiang ah lei piak zosia chu sawm ah pakhat hun pe ngei ngei ing ka, ti'n a kitiam tai. Lalpa'n a thu malsawm ta hen. Amen.